Ле, гьеб жо бицунге, гьаб аварагасул лъагӀалида жаниб цан къоялъ нилъеца лъималазе аварагасул бицунани ургъи щивав чи. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «أطيعي زوجك», гьелда абе росасе мутӀигӀлъейила абун, яхъунге къватӀие. Гьанчи нилъеда гьикъанани, 10 сон бараб мехалъ школда мун вугеб мех кида букӀарабилан абун, сон сверкъад гурищ гъоб букӀара? Гурищха? Унеб бугури гьаб хехго. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цо хӀадис буго аварагасул: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين», – ил абураб. Нужер цонигияв иман лъуравлъун вукӀунаро, ай хӀакъикъияб иман лъуравлъун вукӀунаро, дун эсие вокьизегӀан жиндирго инсудасаги, жиндирго лъималаздасаги, кинабниги гӀаламалдасаго цӀикӀкӀун дун вокьизегӀан гьев чиясул иман хӀакъикъияб иманлъун рикӀкӀунарил абун. Гьединго ГӀабдуллагь ибн Гьишамидасан бицараб хӀадис буго, гъос абулеб буго, дун аварагун цадахъ вукӀанила, радияллагьу гӀангьу, гъос бицунеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ вукӀанила, эс ГӀумар асхӀабасул кверги ккун букӀанила, ГӀумар асхӀабасул кверги ккун живго аскӀовги вугеб заманалъ. Гъосда абулеб буго, аварагасда абулеб буго ГӀумар асхӀабас: «Я Аллагьасул Расулила, мун дие вокьула кинабго жоялдасан, амма дир напсалдасан хутӀизегӀан. Ай дир напсалдаса цӀикӀкӀун вокьуларо, мун дие вокьула кинабго жоялдаса цӀикӀкӀунил», – абунила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «لا والذي نفسي بيده, бегьичӀо, ГӀумар», – абун, гьедизеги гьедун абунила, бегьичӀо, ГӀумарил абун. Дун дурго напсалдаса дуе цӀикӀкӀун вокьизегӀан дур иман бегьичӀол абунила аварагас ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу: «Гьанже дие дирго напсалдасаги мун вокьана». Ай, гьечӀеб жо бицунев чи ГӀумар асхӀаб вукӀинищха, радияллагьу гӀангьу, гъоб жоги нилъер дарсалъе бицунеб жолъалха, гъодин гъос абиги, хадусеб гьадин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абиги, гъоб кинаб жо гъоз гьабулеб жоги, гъозул рукӀа-рахъинги, гъоз абулеб жоги нилъер дарсалъе бицунеб жо буго. Хадув ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Дие гьанже дирго напсалдасанги вокьанил», – абун. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб: «الآن يا عمر, гьанже бегьана». Ай Ибну ХӀажар ал-Гьайтами, рахӀимагьуллагьас, абулеб буго, ай гъолъул магӀна бугила: «الآن يا عمر, гьанже бегьанил» абураб жоялъул магӀна, гьанже дуда эб лъазеги лъана, мун абизе кколеб жо, ай тӀадаб жо абизеги абун, тӀадаб жоялдалъун кӀалъазеги кӀалъанил абун. Гьединго Анас, радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб хӀадис буго, цо чияс авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьикъанила: «Я авараг, я Расулаллагь, кида къиямасеб къо чӀолебил?» – абун. Къиямасеб къо кида букӀине бугилан гьикъараб мехалъ, гъосул суалалъе жавабги кьечӀого, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосдасан дуехун вуссанила. Нахъеги кӀиабизеги гъос, гъов чияс аварагасе гъобго суал кьунила, къиямасеб къо кида букӀунил абун. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосда абунила: «Дуца щиб жо гьеб къиямасеб къоялъе хӀадурлъун бугеб?» Гьебмехалъ гъов гьикъарав чияс абулеб буго: «Дица къиямасеб къоялъе хӀадурун буго, Аллагьги вокьи, Аллагьасул Расулги вокьи хӀадурун бугил», – абун. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Мун, فإنك مع من أحببت, мун вокьарав чигун цадахъ вукӀине вугилхал», – абун. Гьанже Аллагьас Къуръаналдаги: «Нужее Аллагьги вокьулев ватанани, нужее аварагги вокьа, аварагасда нахъе рилълъал», – абун бугелъул, хӀакъикъаталда, гьанже нилъеца тӀалаб гьабизе ккола, нилъ ургъизе ккола, гьанже рокьи щиб жо, рехсей щиб жони. Жакъа нилъер гӀемерисеб бугеб жо, гьаз кинагӀан кутакалда авараг вокьун данделъарал ругилан бицаниги, дица батӀайисеб бицинехъе мугьанчи. ХӀакъикъаталда, нилъер умумуз гьабулеб батараб жо гӀадатлъунги гьабунищ данделъулел ругел? Гьаб жо нилъер гӀадатияб жойищ? ТӀоцебе дидасанго байбихьун, авараг рехсезе, аварагги вокьунищ данделъулел ругин, гьеб жо ургъизе ккола нилъ, гьеб жолда батӀа бахъизе ккола нилъеца. ГӀадатлъун битӀун гьабулебги, ХӀакъикъаталда авараг вокьун гьабулебги, гьеб кӀиябго жо батӀа бахъизе, ургъизе, гьеб кӀиябго жо кин бугони балагьизе ккола нилъеца. Балагьараб мехалъ дирго батулеб буго гӀадатун билълъараб жо. Умумуцаги гьабулеб батана, гьадинги гьабулеб батана, гьадинги гьабулеб батана, гьаб гӀадатияб жо лъугьун бихьулеб буго, дица дирго мисал бачунеб буго, хӀакъикъияб къагӀидаялъ гьабулебщинаб жо. Амма балагьараб мехалъ рехсеялдаги рокьиялдаги гьоркьоб кӀияб кӀудияб батӀалъи буго, авараг рехсей, гӀадатлъун билълъун гьабулеб батараб жо абун. Гьеб гьечӀунани жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, нилъее вокьулаха аварагилан абунани, вокьулев ватанани нилъеца, нилъеца жакъа балагье, нилъер лъималазда, тӀоцебе дидасанго байбихьун, щибаб къоялъ рокъоб кигӀан къадаралъ аварагасул бицуна. ЛъагӀалида жаниб чан къоялъ аварагасул бицуна лъималазени. Лъималаз рокъоб бицунебщинаб батӀи-батӀияб гугарухъабазулги, спортсменазулги, рагъухъабазулги, гьединго киноактёразулги бицунеб мехалъ, ле, гьеб жо бицунге, гьаб аварагасул лъагӀалида жаниб чан къоялъ нилъеца лъималазе аварагасул бицунани ургъи щивав чи. Дица дирго ургъун бицунеб жо буго цо ракӀалде щун бачӀараб мехалъ. Кутакалда авараг вокьулъ данделъун ругел нилъ абураб мехалъ, гьедигӀанго цӀакъ гьечӀелъи бицунеб жо буго. ХӀакъикъаталда нилъеца балагье, нилъер лъималазда кигӀан къадаралъ аварагасул бицула лъагӀалида жаниб, аварагасул рукӀа-рахъиналъул бицула, авараг гурищ аз бицараб къайдалъ, кинабниги берцинабщинаб тӀабигӀат, кинабниги человечество, кинабниги инсанияталъе берцинабщинаб тӀабигӀат малъизеги бихьизабизеги витӀарав аварагасул нилъеца бицунебги гьечӀо, лъазабулебги гьечӀо, лъималазда лъазе кколилан абулебги гьечӀо. Аварагасда Аллагьас Къуръаналдаги абулебищха, нуж нахърилълъине ругеблъун бугеб кьучӀ, асло, нуж аслияб нахърилълъине ругеб жо авараг вуго, гьев аварагасулъ буго нужее кинабниги нахърилълъинги, гьесулъ буго нужее кинабниги мисалги, гьесулъ буго нужер кинабниги дуниялалдаги хадуб ахираталда букӀинеги бищунаб жоялъул нахърилълъинилан абулебги букӀарабго, жакъа лъималазе бокьарабил абун, телефоналги кьун, магӀлуматги малъичӀого, актёразулги бицинабун, рагъухъабазулги бицинабун, гугарухъабазулги бицинабун, гъоздаго рекъон гъобги бицун, нилъеца аварагасул бицунеб бугищ рокъобас, лъагӀалида жаниб, РабигӀул-аввалалъ, рокъоб мавлидги гьабилаха, гьадин данделъи, данделъила, гьеб къайдалъ дандесеги данделъун, гьеб жо буго, гьелда къокълъун буго нилъер ишха. Нилъеца аварагасул бицунеги гьечӀо, нилъеда аварагасул лъазеги лъаларо, нилъеца лъималаздаги бицунеги гьечӀо, гьеб мехалъ вокьунищ вугев, гӀицӀаб гьадинго рехсейги гӀадатлъун данделъараб жойищ бугини, гьаб кӀияб жоялда тӀад ургъизе къваригӀун нилъ киналго. Авараг вокьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги жоялъе аслулъун авараг вокьи гьабун бугелъул, авараг вокьиялдалъун гуронани дуниялалдаги гьечӀо хвасарлъи, ахираталдаги гьечӀо. Гьеб жо гьечӀолъи Къуръаналъги бицунев, хӀадисалъги бицунев вуго. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀумар асхӀабасда абураб хӀадис гьабсагӀат цӀалана, цо-цоги цӀалана, гьеб мехалъ нилъ ургъизе къваригӀун руго, диналъул вацалги яцалги, нилъеца кинаб къайдалъ нилъее вокьулев вуго авараг, кигӀан къайдалъ нилъеца гьесул лъазабулеб буго, кигӀан къадаралъ гьезда малъулеб бугонани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги аварагги, аварагасул ирсилалги, гьезул асхӀабзабиги, гьел киналги лъазеги гьаризе, гьезул лъималазеги малъизе. Гьанже хадубги цоги хӀадисалда абулеб буго, Анасица абулеб буго, исламалдаса хадуб, ислам кьуралдаса хадуб, цониги къоялъ жив вохичӀила кутакалда, гьаб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов чиясдехун: «Иннака магӀа ман ахӀбабта», мун вокьаравгун цадахъ тӀаде вахъине вугилан абураб къоялъгӀан жал кутакалда рохараб къо ккечӀила. Ай, мун вокьаравгун цадахъ рахъине вугил абураб мехалъ, гьеб жо ислам жодое щваралдаса хадусеб рохел букӀанила жодое. Амма абулеб буго Анасица, элъги, диналъул вацал, рачӀа жакъа нилъ киналго, гъозги абулеб букӀараб жо буго, цадахъ рилълъун, нилъее Аллагьги вокьула тӀоцебе, хадуб Аллагьасул аварагги вокьула. Дос абураб жо дица такрар гьабун абулеб буго, нилъедаги бачун. Нилъее Аллагьги вокьула, нилъее Аллагьасул аварагги вокьула, нилъее Абу Бакр, радияллагьу гӀангьуги вокьула, нилъее ГӀумарги вокьула, нилъее ГӀусманги вокьула, нилъее ГӀалиги вокьула, ридвануллагьи гӀалайгьим, хадуб нилъее гьезул ирсилалги рокьула, кигӀан дин нилъер хьулги буго гьелгун цадахъ рукӀине, кигӀан гьез гьабулеб гӀамалалъул цо гьитӀинаб къадар гӀай нилъеца гьабулеб батичӀонаниги, иншааллагь. Аллагьас гьел рокьиги гьезда нахърилълъинги, гьелгун цадахъ рахъинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда, чара хварав дун пакъир, къалам-кагът диде вала. Къарну хисидалниги хадуб бугеб гӀелалъе гӀибраталъе букӀине дунго диде чучула. Дару гьечӀеб унтулъе ккарал гьал ихваназул ургъел тӀаса босараб сордо-къо дие гьечӀо, далай диеги бачун чидае хӀалтӀулезул хӀал дида тӀаса араб сагӀатцин букӀунаро. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу, алгӀан дие захӀматал хӀухьдулги рукӀунаро. ХӀукму-къала жидерго нафсалъе гьабулареб, гьазулгӀан бакӀаб раччи баччизеги кколаро. Бицине тӀамурасда тӀасаги лъугьунаго, гьанжеги магӀна гьечӀеб кӀал рагьизе ккун буго. РахӀманасул цӀобалде мугъчӀвайги гьабулаго, агьлулъун гьечӀониги гьабураб калам буго. КӀалдиб-мацӀ фасихӀлъиялъ хӀакимги вахъунаро. ХӀукамааз бицараб бицине кколеб буго. Бицунелда рекъараб гӀамал чорхолъ гьечӀони, гьев чи гӀалим гурин абичӀого рес гьечӀо. Исламалъул ритӀухълъи бецасда бихьуларо. Басиратго гьечӀеб къавм хӀакъалдаса тӀурула. ХӀакъалъун гьезда аскӀоб жидеего гӀадаб чӀола, жив бергьинчӀеб хӀукму-шаргӀ гьесие данде кколаро. Гьединищха, дир гьудул, динул ислам цӀунулеб, дуего бокьулареб цогидазеги гьабун? Цинги Къуръан-хӀадисалъ гьединищха малъулеб, гьадигӀан тӀаде босун гъибат-бугьтан гьабизе? Рихьулел щетӀабаца хӀабургъизе гьавураб, хӀузуралъул асарги рекӀелъ хутӀулеб гьечӀо. Лъолелщинал бугьтаназ чӀунтараб керемалда ругъун цӀилъичӀеб къоги къанагӀатго букӀуна. РакӀалъ диргьанги кванан кӀалалъ тавбу гьавулел, гьединаллъун гьечӀони муридазул пайда щиб? Малаикзаби гӀадин дида цереги рачӀун, царал макру-хӀалезул хӀукму щибдай букӀуна. Гьаваялде вахине халкъалъ гьавунаниги, Халикъасул лагъ вукӀин кӀочон тун бегьуларо. КӀалмацӀ сваказегӀан гӀаламалъ веццаниги, гӀамал жиндирго чорхол чиясда лъазе ккола. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Аллагьасул салам, Аллагьасул баракат, Аллагьасул рахӀматал рещтӀаги жакъа, жудер заманги хвезабун, жудер мехги хвезабун, диналъул лъай тӀалаб гьабун, диналъул бичӀчӀи тӀалаб гьабун гьанир рачӀарал нужеда, киназдаго нилъеда. Гьанже, диналъул яцал, гӀалайгьиссалам, Адам гӀалайгьиссалам Аллагьас вижидал, жив лъазе, жив рехсезе, Адам вижана Аллагьас, Адам вижидал, Адамие ракӀкӀеялъе, Адамие кумекалъе, Адамие хӀажаталъе ятиялъе йижана Аллагьу ТагӀалас Адам, ХӀава гьесул чӀужу. Гьесул квербакъиялъе, гьесие кумекалъе. Аллагьас чӀужугӀадан гьавуна, диналъул яцал. ТӀоцебесеб бихьинчиясул гӀумруялъул, бихьинчиясул яшавалъул, бихьинчиясул данде вуссиналъул лъолеб кьучӀлъун, магӀишаталъул, яшавалъул кьучӀлъун гьавуна Аллагьас чӀужугӀадан. Аллагьас чӀужугӀадан йижидал, Аллагьас гьел чӀужугӀаданалъул тӀадкъай, гьелъие къварагӀараб чӀезаби, гьелъул бербалагьи бихьинчиясда тӀадги къана. Гьединлъидал дие бокьун буго, жакъа чӀужугӀаданалъулги росасда гьоркьо чӀужугӀаданалъ цӀунизе кколел рукӀарал хӀакъалдасан, исламалда рекъон Аллагьас щиб тӀад гьабун бугеб, аварагас щиб тӀад гьабун бугеб, шаригӀаталъ нилъеда щиб тӀад гьабун бугеяли цо дагьа гьелдасан баккабахъи гьабизе. Щайгурелъул, имам Гъазалияс хъвалеб буго, цо жо гьабилелде цебе чиясда лъазе кколила гьагъаб жоялъулъ Аллагьасул хӀукму-шаргӀ щиб жояли. ХӀакъикъаталда эбелалда лъазе ккола ясалда, яс росасе кьеледе, росасул хӀукъукъал, росасул адабал шаригӀаталда рекъон чӀужуясалда жинца малъизе. Росалъ, чӀужуялъ жинцагоги рукъу гъуб гӀамал гьабунани, росасда данде кӀал кьунанин, росасул адаб гьабичӀонани, ясалъги гъубго гӀамалги босун, росасде араб къоялъ гъубго жо гъуй росасе гъоблъги гьабизе байбихьибу. Гьединлъидал, диналъул яцал, дие бокьун буго цо дагьаб росасда хурхараб хӀакъал бицине гьелда тӀасан. Диналъул яцал, Къуръан-хӀадисалъ росасул хӀакъ кутакалдасан цӀунун, росасул хӀакъ цӀуниялда гьесизарун, кутакалдасан гӀемераб Къуръан-хӀадисалъ аятал рачӀана. ЧӀужугӀадан йиго, диналъул яцал, кутакалдасан амру гьабуравлъун росасе мутӀигӀлъиялдалъун, росасда аскӀов жинца гьалмагълъи берцин гьабиялдалъун, росасул мутӀигӀлъи жиндир эбел-инсул мутӀигӀлъиялдасан цебе гьабиялдалъун амру гьабуралъун йиго чӀужугӀадан. ХӀакъикъаталдаго рос ккола чӀужугӀаданалъул алжанги жужахӀги рокъовги. Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. ХӀакълъунго бихьинал тӀад тарал руго, жавабиял чи руго руччабада тӀад тарал. Сундалъун? بما فضل الله بعضهم على بعض, гьел хира гьарун вукӀиналъ, тӀокӀ гьарун вукӀиналъ цояз-цояздасан. وبما أنفقوا من أموالهم, гьез гьабулеб нафакъа, гьез гьабулеб расход, гьез гьабулеб харж, гьез гьелдалъунги тӀокӀ гьарун руччабада тӀад тарал руго бихьинал. Бищунго руччабазе росасе хӀукъукъал цӀуниялъул кӀвар бугелдасан ккола ГӀабдулла бину Аби Авфа абулев чияс, радияллагьу гӀангьуяс, бицун буго, дов МугӀаз абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьав Шамалдаги ун, гӀалайгьиссалам аварагас бакӀ-бакӀаде ритӀулел рукӀаралъул ислам тӀибитӀизабизе рукӀине гӀадамал. Шамалде МугӀазги ун, дувасан тӀавуссун вачӀиндал, гьас гӀалайгьиссалам аварагасе речӀчӀун, ракьалда гӀодоги речӀчӀун сужда гьабула, бетӀер чӀвала гӀалайгьиссалам аварагасе. Я МугӀазила, дуца гьабулеб щибила абула гӀалайгьиссалам аварагас гъосда. Бичасул аварагила, жинда бихьанила дура кафурав къавмалъ жудерго ханасе, цевехъанасе сужда гьабулев ракьалда гӀодо речӀчӀун. Халкъалъул бищун хирияв, бищун тӀокӀав мун вугелъул, жинда ракӀаде кканила дудаса мустахӀикъав чи вукӀинарин сужда гьабизейилан, жинда ракӀаде ккун элъ дуе сужда гьабулев вугилахъайилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, нужеца гьеб сужда гьабуге. Сужда, لو كنت آمرا أن يسجد أحد أحدا, дун вукӀараани, цониги чияс цониги чиясе сужда гьабизе амру гьабулевлъун Аллагь тун нахъидав чиясе, цониги чиясе, гӀадамасе, Аллагьас бижараб махлукъаталъе сужда гьабейилан амру гьабулевлъун дун вукӀараани, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها, дица чӀужуялда амру гьабилан росасе гьабейилан суждайилан. ГьедигӀан кӀудияб хӀакъ букӀиналъе гӀоло росасул чӀужугӀаданалда. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагас имаха абулеб буго: «Валлагьи, чӀужугӀаданалъ لا تؤدي حق ربها حتى تؤدي حق زوجها». ХӀакълъунго чӀужугӀаданалъ Аллагьасул жинда тӀад лъураб хӀакъ тӀобитӀаралъун гьей ккун йикӀунаро, жиндир росасул хӀакъ гьелъ тӀобитӀун ккезегӀан. ХӀисаб гьабе, диналъул яцал, кигӀан кӀудияб хӀакъ гӀалайгьиссалам аварагас росасул хӀакъалъулъ цӀунун гьабун бугеали. ЧӀужугӀадан ккола, диналъул яцал, бигьаго алжан босизе ихтияр бугей, бигьаго алжан босизе рес бугей чӀужу ккола чӀужугӀадан. Рос ккола гьалъ гӀаскӀу вугев алжанги жужахӀги. РикӀад гьечӀевха, гӀаскӀуцун вугев алжанги жужахӀги ккола рос. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, цо чӀужугӀадан гъосухъе ячӀиндал, хӀажатги тӀубан, гӀалайгьиссалам аварагас гъолде абулеб буго: «أنت أذات زوج», мун росасда йигищил абулеб гӀалайгьиссалам аварагас гъолда. Йигила абулеб гъолъ, росасда йигила. «كيف أنت منه؟» Кинайилаха мун росасе йигейила гӀалайгьиссалам аварагас цӀехолеб буго гъолда. Гъолъ абулеб буго: «لا آل إلا ما عجزت عنه». Бичасул авараг, жинца росасе гьабулеб хӀурматалъулъ жинца гъоркь жо толаро, кӀарчанлъи гьабуларо, жинда хӀал кӀвечӀого хутӀараб жо хутӀизегӀан. Кутакалъа хӀаракат бахъула. ГӀалайгьиссалам аварагас гъолда абула: «فانظري», мун балагье, дуца пикру гьабе, «أين أنت منه؟» Мун киная росасе йигеяли дуца хӀисаб гьабе. «فإنما هو جنتك ونارك». ХӀакълъунго дур рос вуго дур алжанги жужахӀги. Рос вуго сабаб мун алжаналъе лъугьиналъеги, рос вуго мун жужахӀалъе лъугьиналъеги сабаб рос вуго. Балагьеха, кинай мун росасе йигеяли. Диналъул яцал, нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъер рукъу чанги букӀуна, инсуца абурабин, эбелалъ абурабин, вацас абурабила абун, росасул адабги тун, росасул хӀурматги тун, росасе мутӀигӀлъиги тун, рос инсухъе йиччалей гьечӀин, вацасухъе йиччалей гьечӀинла абун, эбелалъ ахӀулей йигила абун, росасул хӀурмат амруги тун, росасда данде яхъарай. Гьеб жо, диналъул яцал, гӀаксаб буго. Бищун цебе гьабизе кколеб жо буго, эбел-инсул амруялдаса цебе гьабизе кколеб жо буго росасул амру. ГӀалайгьиссалам аварагасда ГӀаишат гъосул хъизаналъ цӀехолеб буго: «أي الناس أعظم حقا على المرأة؟» ЧӀужугӀаданалда бищун цебесеб, бищун кӀудияб хӀакъ тӀад бугев чи щуйила кколейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «زوجها», гьелъул рос вугилан. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагасда ГӀайшатица цӀехолеб буго: «أي الناس أعظم حقا على الرجل؟» ГӀадамаздасан бихьиназда бищун хӀакъ кӀудияв чи щуйилаха кколевилан. Руччабазулан рос кколев вугила, щуйила бихьиназда бищун хӀакъ кӀудияв чи? ГӀалайгьиссалам аварагас: «قال أمه», эбел йигила гьесулилан. Бищун хӀакъ цӀунизе кколей чӀужу. ЧӀужугӀаданалъ исламалъ тӀад гьабураб хӀукъукъалдасан ккола, диналъул яцал, чӀужугӀаданалъе хӀатта ихтияр кьоларо сунатаб кӀал кквезе, росасул амру гьечӀого. БецӀцӀулеб кӀал гуребха, сунатаб кӀал кквезе ихтияр кьоларо шаригӀаталъ, росасул амру гьечӀого чӀужугӀаданалъе. Ккунани гьелъулъ гьелъул кӀалги кириги букӀунаро, хӀакъ гуронани. Гьединго чӀужугӀаданалъе исламалъ гъолъул тӀалабалдасан ккола, диналъул яцал, гъой росасул амру гьечӀого гъой рокъосан къватӀи яхъунгутӀи. Росасул изну гьечӀого гъой рокъоса къватӀи унгутӀи. Дица цо бицина гьадинаб хӀадис, ТӀабранияс бицараб. ГӀалайгьиссалам аварагасул заманалда цо сахӀабияс жиндирго чӀужуялда амру гьабула жив сафаралъ къватӀив вахъун унеб мехалъ, мун рокъов чӀа, жив вачӀинегӀан мун къватӀи яхъунге. Гьагъаб шагьар къватӀиб бахараго, гьагъадигӀанси заманалда гьалъул рос, гьалъул эмен унтула. Эменги вукӀуна гъоркьаб этажалда гӀумру гьабун, гьагъай чӀужуялъул. Гьанже инсухъе зияраталъ къасд ккарай гьалде ракӀаде ккола росас жинде амру гьабураб жо. Вала, къватӀи яхъунгейила гурищ жинда амру гьабун ккараб, щибгӀаги дай гьабилейилан гӀалайгьиссалам аварагасда цӀехезе витӀула чи. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «أطيعي زوجك», гьелда абе росасе мутӀигӀлъейила абун, яхъунге къватӀи. Нахъеги гьалъул гӀалайгьиссалам аварагасул гьаб заман букӀуна гьаб, нахъеги гьалъул эмен унтула, унтун цӀикӀкӀун, унтун цӀикӀкӀун, унтиги цӀикӀкӀун хола гьагъав чи. Хвараб мехалъги гьанже бокьула гьелъие инсухъе кинха букӀине, инсу эмен тӀовитӀизе вукӀине, эмен вихьизе вукӀине, къватӀи яхъине. ВитӀула гӀалайгьиссалам аварагасухъе чи, Бичасул авараг, щиб жинца гьабил ине бегьиларищинан. ГӀалайгьиссалам имахалъги абула гъолда: «أطيعي زوجك», росасе мутӀигӀлъе, рокъов чӀа. Росас дуда къватӀи яхъунгейила гурищ абун букӀараб, рокъов чӀа, къватӀи яхъунге. Гьагъаб заманалъ гьав гъалъул эмен гьалдаги вихьичӀого хабалъ вукъула, диналъул яцал. ГӀалайгьиссалам аварагас гьалъухъе халдаса хадув чи витӀула, гъолда рохел бицине: «Аллагьас мунагьал чурана дур инсул, дуца росасул гьабураб амруялъухъ. Росасе мун мутӀигӀлъиялъулъ Аллагь дур инсуда тӀасаги гурхӀана, Аллагьас дур инсул мунагьалги чурана». ХӀисаб гьабе, диналъул яцал, кигӀан кӀудияб амру кколеб, кигӀан кӀудияб ажру кколеб бугеб, нилъеялъе щай гъолъул пайда букӀунареб руччабазе, бихьиназе, хварав, дова хварав, абадиялъул рокъов арав досигицин пайда буго долдасан. Росасул хӀукъукъалдасан шаригӀаталъ нилъее нахъчӀваралдасан ккола, диналъул яцал, жиндир боцӀи садакъайила абун, сайигъатила абун, росасул ихтияр гьечӀого, росасул разилъи лъачӀого, гъолъ рокъосан чӀахӀи-чӀахӀиял садакъаби къватӀир кьей. Гьелъул кириги, диналъул яцал, росасе букӀуна, мунагь чӀужуялъе букӀуна. Росасул амру гьечӀого, росасул магӀишат рокъоса кьабун къватӀибе кьезе нилъер ихтияр букӀунаро. Гьединго шаригӀаталъ гъолда тӀад гьабураб жоялдасан буго рукъ гӀуцӀизе. Квен, тӀех, гьелда релълъарав росасул ретӀел чури, рукъусан рахъ, жанисияб рахъ, лъималазул тарбия, гьагъалда шаригӀаталъ гъолда тӀад къаралдасан буго. КигӀан гьечӀила абун цо-цо чагӀал гаргараниги, имам Къарахъияс хъвалеб буго ШархӀул Мафузалда, гьалда тӀадаб буго росасул гьаб рукъалъул иш тӀубазейилан. Бищун кӀудияб кӀваралдасан ккола, диналъул яцал, нилъеда лъазе кколеб, чӀужуялъ жинда кӀолареб, тӀаде хьолелдасан цӀикӀкӀун хӀакъ росасдасан тӀалаб гьабунгутӀи. Бищун кӀудияб хӀакъ кколила гьебила абулеб. РагӀулеб бугищ, диналъул яцал? Хасго хӀарамаб батанани, ХӀарамаб гъо боцӀи гъос рукъуб бачӀун ва гъосда цадахъ кьабугейила, росасда цадахъ гъоб кванагейила, кӀварагӀан гьалдасан цӀуна-къари гьабейила чӀужуялъ. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «أيما امرأة طالبت زوجها من أمر النفقة بما لا طاقة له، ليس لها في الشفاعة نصيب». ГӀенекке, щий чӀужу ятаниги жинца жиндир росасдасан тӀалаб гьабурав жиндир рукъалъул расход, гъосда хӀал кӀоларегӀан. Гъосда кӀолареб бачӀунеб гьечӀо рукъубе 5000, 10000 руго, тӀалаб гьабулеб буго жеги 20 055-ялъул. КӀолеб гьечӀо бачӀеб жо. Гьедин тӀалаб гьабураб, хӀажат кӀолареб тӀаде тӀалаб гьабурав чӀужу щий чи ятаниги, «ليس لها في الشفاعة نصيب», гьелъие гьечӀо дир шафагӀаталъул, гӀалайгьиссалам аварагас, дир шафагӀаталъул гьел чӀужуялъе бутӀа гьечӀо. РагӀулев вугищ, диналъул яцал? Гьединго нилъеда лъазе кколеб жо буго, чӀужу йикӀуна хӀукуматалъул хӀалтӀуда, чӀужуялъе букӀуна пенсия, чӀужуялъе букӀуна яги инсудасан бачӀараб магӀишатияб рахъ, рукъуб цӀикӀкӀараб росасе бачӀунеясан. Гьагъаб жо чӀужугӀаданалъ росасда бадиб кьабизе лъугьуна. Росасда чӀухӀи гьабизе лъугьуна. Жиндир рукъу гьадигӀан бачӀун, жиндир боцӀуда хьихьун вугев чи вугилан. Гьеб жоха кутакалдасан гӀалайгьиссалам аварагас нахъ чӀвараб жо. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «أيما امرأة منت على زوجها فقالت: إنما تأكل من مالي لا تشم ريح الجنة أبدا». Щий чӀужу ятаниги жиндир росасул бадичӀвай гьабураб, жинцаги абура: «إنما تأكل من مالي», дуца мун вугин дир боцӀудасан кваналев чийила абун, гьей чӀужугӀаданалъ алжаналъул махӀниги чӀвазе гьечӀо, киданиги, рагӀулев вугищ, диналъул яцал? Алжаналъул махӀха, 500 санин манзилалъ рагӀула, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго. Ну, гьедигӀан рикӀкӀад рагӀулеб алжаналъул махӀ гьей чӀужугӀаданалда чӀвазе гьечӀила. Гьелдасан нилъ шаригӀаталъ чӀужугӀадан нахъ чӀваралдасан ккола гъолъул гӀамалги батӀу гьабулеб, гъолъул гӀамалги хвезабулеб жоялдасан ккола, диналъул яцал, росас гьабураб лъикӀлъи бихьунгутӀи, лъангутӀи чӀужугӀаданалда. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго дида: «رأيت أكثر أهلها النساء». Дида жужахӀги бихьизабуна, алжанги бихьизабуна. ЖужахӀалда жани гӀемер динал агьлу дида рихьана руччаби. ГӀалайгьиссалам аварагас гьикъулев: «Я, Бичасул авараг, гьел руччаби жужахӀалда ккеялъул гӀилла щиб ккараб, Бичасул аварагилан?» ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «بكفرهن», гьел кафурлъиялъ бугила, гьел руччаби кафурлъиялъ бугила. Нахъеги гӀалайгьиссалам аварагас гьикъулеб буго: «Бичасул авараг, Аллагьасейищ гьел кафурлъулел?» ГӀалайгьиссалам аварагас: «Гуро, гьел кафурлъула, يكفرن العشير ويكفرن الإحسان». Жудуда гӀаскӀу вугев, жудуда гӀаскӀу вугев росасе гьел кафурлъула. Жудуе росас гьабураб лъикӀлъиялда гьел кафурлъула. Кафурлъила абулеб магӀнаха, диналъул яцал, гьелъие баркала букӀунаро, гьелъул хъатир букӀунаро, росас гьабураб лъикӀлъи гьезда бихьуларо, гьелъул шукру, баркала гьезул букӀунаро. «لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط». ЧӀужугӀаданалъе дуца гӀумруялъ, халатаб заманалъ дуца лъикӀлъи гьабунани, цо бокьулареб рокьукъаб жо гъолъул я дур гьабулеб пишаялдасан, я абураб рагӀиялдасан гъолда дудасан бихьараб мехалъ, гъолъ абула: «ГӀумруялъ лъикӀлъиго бихьичӀин дудасан жиндайилан». Валлагь, бихьи, диналъул яцал, нилъер гӀемер динал руччабаца нилъеда абулеб, рагӀараб жо буго гъолъ, абулеб жоги буго. Ахирги бицина, диналъул яцал, бихьинчи чӀужугӀаданила абун Аллагьас кьолеб кириялъулъ батӀа гьарун гьечӀо. Бихьинчиясеги жиндир гӀамал бихьун буго, чӀужугӀаданалъе жиндир гӀамал бихьун буго. Кьолеб кириялъул гьал ратӀа гьарун гьечӀо. Руччаби цо къоялъ данделъун гӀалайгьиссалам аварагасул заманалда руччабазул цояй йитӀулев гъоз гӀалайгьиссалам аварагасухъе цӀехезе букӀине. Дуца абейила, Бичасул авараг, ниж руго руччабазе йитӀун духъе ячӀарай чӀужугӀадан йиго жий. ГӀенекке: «هذا الجهاد كتبه الله على الرجال، فإن يصيبوا أثيبوا، وإن قتلوا كانوا أحياء عند ربهم يرزقون». Бичасул авараг, жийго руччабазе йитӀун, духъе йитӀун ячӀарай чӀужугӀадан дуда абизе букӀине. Гьадинаб куцалда, Аллагьас тӀад гьабун буго гьаб жигьад, Аллагьасул нухалда гъазават гьаби бихьиназда. Бихьиназе щибниги къварилъи кканани гьениб гъазаваталда, гьезие кӀудияб кири кьолеб буго. Бихьинал чӀванани, хванани гъазаваталда, Аллагьасда гӀаскӀу чӀагояллъун рукӀун руго, жуди ризкъиги кьун нигӀматалда кутакаласан рукӀун руго гьел. Жал руччабазул къукъа, бихьиназе кумек гьабун чӀолел чи руго жал, рухьуназе хӀукъукъал чӀолел ва гьезие къварагӀараб жо гьабун рахъарал чи руго жал, жудое букӀунеб кири щиб гьелдасанилан. ГӀалайгьиссалам аварагас гьелъие жаваб кьолеб буго: «أبلغي من لقيت أن طاعة للزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك». Дуца щвезабе дуда дандчӀванщинал руччабазе дуца щвезабе, хӀакълъунго росасе мутӀигӀлъи, росасул хӀакъалъе мутӀигӀлъи, мукӀурлъи, гьеб Аллагьасул нухалда жигьад гьабиялда бащалъулила абун. «وقليل منكن من تفعله», цӀакъ дагьха нужедасан гьеб росасе мутӀигӀлъулел, росасул хӀакъги жудода лъалел, цӀакъ дагьайилаха нужедасан гьел руччабиги. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул яцал, тӀоцебе нужее, хадуб нужер лъималазе, ясалазе гьеб росасул хӀукъукъал цӀунун, бигьаго алжан босизе букӀине. ХӀисабеха, Аллагьасул нухалда рухӀги кьураб, черхги кьураб чагӀазул кириялда бащалъулеб буго росасул адаб гьаби, росасе хъулухъ гьаби. Аллагьас гьидаят гьареги тӀоритӀаги киналго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже щиб бакӀалдаха нилъ ругел? РачӀаха нилъер руго гӀумруялда ургъизе. Аллагьас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниялда бугебщинаб, гьаб дуниялда гӀумру гьабун рукӀарал жундулги хъамун, Аллагьас витӀана гьаб ракьалде халифалъун вукӀине жиндирго лагъ Адам гӀалайгьиссалам авараг, гурищха? Гьаб дуниялда витӀилелдаго гъов вукӀана алжаналъул гӀумру гьабунги, вукӀичӀищ? ВукӀана. Бокьараб нигӀматги кьун букӀана, бокьараб ризкъиги кьун букӀана. Гъолда тӀаде ХӀаваги йижана гъосие. Адам гӀалайгьиссалам аварагасда Аллагьас абуна: «Бокьараб нигӀматалъул пайда босе дуца, амма гьаб цохӀо гъветӀ, гьалда квергъаге, гьаб дуе гьукъараб бугин». Бугонаниги инсанасе гӀечӀо гъолда квер бачӀого, гъос хъвана гъолда квер. Цинги Аллагьас абуна: «Тейин дир алжан. إنه لا يجاورني من يعصيني». Дида гӀасилъулев чи дир мадугьалихъ вукӀунарин. Цинги рехана ракьалде. Щиб ракьха нилъер гьаб ккараб? Нилъ алжаналъул рукӀине рес бугел чи, заманаялъе нилъ рехана гьанир. Нилъеда киназдаго бихьулел руго, диналъул вацал. Гьале сон серекъад гьабсагӀаталъ нижер телефонал руго, воре, дугӀа гьабе, дугӀа гьабе, операциялда ина руго, больницалда ина руго, дугӀа гьабе. Гъоб унти букӀинегӀан нилъ ракӀалда щолел чи рукӀинчӀо гурищ? Иргада цо-цоккун заман лъугӀа-лъугӀараб унелъи лъалев вуго, гьечӀищха? Дов маласунил тӀагъур бикъараб махалъ, гъос абун бугоха, гъов цӀогьорасда хадуб кунцин гьечӀо. Бигьа гьабун тап-тапин вилълъун хабал рагӀалда чӀанила гьав, нуцӀикӀалтӀа хабалазул. Гъосда абун, мунани щиб булевин дур тӀогьорас тӀагъур бикъанин. Кида къадиги гьанив вачӀинарищин гьевила абун буго гъос. Гьанже цинги гьагъаб хӀал бугоха нилъер гӀадамазул хӀал. Гъого Зулкъарнайн гӀалайгьиссалам авараг цо росалъе щвараб махалъ, гъоб росо батун буго, кутакалда цинги рохалида, бертен гӀадин букӀунарищха, цо-цозда баркулел, къвалал ралеб, гьагъаб хӀисабалда батун буго асда росо. Гьанчи гьасда ккун буго цо бертен жо батилин, цо цониги жо, гьикъи-бакъи гьабун ккараб жо щибин. Цо пуланав чи хванила абун буго гъос. Вагь, нуж щайха рохун ругел? Иманалда хванила абун буго гъос. Шагьадат битӀулаго хванин. Гьелъ рохун ругел. Цо гуресалъ щвараб махалъ, тӀубараб магӀарухъ лъун батун буго гъоба. Гьанчи щиб дакканила гьикъараб махалъ гъосда щиб ккараб жо? Цо лъимер гьабунин. Вагь, лъимер гьабун щайха нуж гӀодулел? Валла, лъаларин хъел, кинав чиясул вахъинев. Иман бугев муъминчийищ, яги къосарав капурчийищ? Жакъа умумузул, диналъул вацал, мисал буго, малги бугони, гӀарацги бугони, хӀалтӀиги бугони, машинги бугони, эбел-инсуда кколев вуго талихӀ бугев вас вугин. Ва амма какилъ жани гъос вичали гъалатӀ, какго балищ, баларищ, гьадагӀанги ургъел чангиясе букӀунеб гьечӀо. Доб цо гьитӀинаб жо ккананицинги, нилъер кидаго букӀунеб гьечӀелъул гъоб жо. Гьанчи батана чиясда жани опухоль мозгах, рак гъоба, гьанчи вортиле гьав садакъаби гьаризе, гьанчи вортиле гьав дугӀаби гьаризаризе. Гьеб дугӀа гъоби бахунищ, гьелъ пайда гьабулищ, гъолъул хӀасил лъугьунаро. Гьанчи гьеб нилъер гӀумруялда ургъизе къваран муха нилъее. Гьеб гӀумруялъул ургъел гьабизе къваран муха нилъее. Жакъа хӀабсаталда жани имам Гъазалияс бачулев вуго инсанасул гьадинаб мисал. Масала, цо гӀалхуда вугев чи, цо чиясда нахъа ккана гъалбацӀ. Гьанчи гъалбацӀаса лъуталаго цебе батулеб буго асда колодец, гъуй букӀунарищха кӀудияб колодец. КӀанцӀулев вуго колодецалъ жанив, хурхулев вуго гъубаса делун бугеб цо кваралда чи. Валагьараб мехалъ лъел ахада азда гьаби гъоркь бугеб лъим батулеб буго гъоркь. Гъоркьа ралагьун азда гьаби крокодилал. ТӀаса балагьун гъалбацӀ. Гьанчи гьав делун кварида гьав. Заманаялъа босизе босун, цо картӀинса баккун чӀегӀерабги хъахӀабги гӀункӀ бачӀинеги бачӀун гьагъаб квар каназе байбихьулеб буго. Гьагъав чиясул мисал щибила букӀинеб? Нилъер хӀакъаталда, хӀабсаталда жани гьеб жо бугоха. Гъоркь балагьун, аждагьабазул мисалда хвел буго нилъехъ балагьун. ТӀаса ралагьун шайтӀабиги руго. ЧӀегӀераб хъахӀаб сордо къоялъ кваналеб нилъер гӀумруги буго. Гьагъаб делараб квар нилъер гӀумруги буго. Рилълъаха балагье нилъер чӀахӀиязухъе балагье, гӀисиназухъе балагье. Гьанчи нилъеда гьикъанани, 10 сон бараб мехалъ школда мун угеб мех кида букӀарабилан, сон сверкъад гурищ гъо букӀара, гурищха? Унеб бугури гьаб хехко. Хехко араб мехалъ доба щиб къо нилъеда букӀинеб? Гьелъ гьединаб жоялъул ургъел гьаби, цо-цозе кантӀизари буго, диналъул вацал, нилъер мурад. Хьул къотӀунги рукӀине бегьулей гьечӀо, живго хӀинкъи тунги рукӀине бегьулей гьечӀо. Адам гӀалайгьиссалам авараг вуго, Аллагьас жинцаго вижарав, тӀаса вищарав Сафиуллагьил цӀар лъурав авараг гьечӀищха? Щиб гьабура гьес? Гьес кванана цохӀо нухалъ кванагейилан абураб жо гурищха? Гьанчи гьадагӀна Аллагьасе хирияв, гьадагӀна Аллагьасе вокьулев, цо жо кӀалди гьаб лъогейилан абураб лъеялъ, алжансаги вачанхъун, ракьалда рещтӀараб махалъ 200 соналъ гӀодун вуго гьев. 200 соналъ гӀодун вуго Адам авараг. Жакъа добаса баккизегӀан кваналеб хӀарамабги жоги, нилъер хӀинкъиго букӀинищ, нилъ гӀодизего гӀодулищ? Нилъер мисаллъухъ балайха. Гъоси гъодигӀан хӀинкъи бугеб, нилъеги букӀин ккела гури гъоб хӀинкъи. Гьединго цинги, диналъул вацал, гьагъадинан цо ургъел гьабичӀого гӀумру ун, ахиралда Аллагьасде щвараб махалъ, жакъа хабатӀ сверунги ракӀарун, кӀикъого чияс валлагь лъикӀав чи вукӀанил абиялъ нилъ лъикӀал лъугьине щакаб жо буго. ХӀалихьатав чи хӀалихьатав хола, «Ал-маръу ямуту гӀала ма гӀаша гӀалайгьи ва юбгӀасу гӀала ма мата гӀалайгьи», – абула. Чияс чи холин гӀумру гьабураб къагӀидаялъ. Подонок как подонок умирает. Хвараб къагӀидалъ вахъинеги гьавулин ахираталда.